ta apang lukat. Kakabsat na tipon-tipon tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ada kumakada kayo ti grasya ni Apo ti Kristo, ken ti ayat ti Dios nga matayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kasta kumamit ken ka. Naimbaga bigat ti amin kakabsat. Kastamit ken ka ako. Kablawan niyo may tigiti karubayuta, naimbaga bigat. Brad, sister, thank you for coming kunayo. Yeah. Kakabsat ti daytoy nga aldaw, rambakan tayo ti may ka-20, ken-2, a Domingo ti kadawayan na tiyempo. Ket intay man dinggen nga si Papasnek dagiti may basa ta napintas unay Apo ng runa ti Ebanghelyo ti daytoy nga aldaw ipampangruna na ti kinapateg ti sibibiyag a pammati. Na kahit nasawen pammati nga mabuyugan iti nasayaat nga aramid. Ito yung maamirisin kakabsat. Karagiti kundaway nga hantayo, nga naipakat ti pagribingan tiyo akas pudno nga pasurot na. No? Agraman na giti nagkurkurangan tayo, bidot tayo, kang runanaw na di basbasol tayo. Si Papas nagtayo mang bigbig karagito yung kakabsat, kat dumawat, ti pamakawan ti Apo, tapno may karitayamin, nga agrambak ti da ito'y nasantuan na misteryo. Agkonfisarak, Iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basul ko unay, isuwag pagpakaasyak ken Santa Maria nga agnanayo na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid ako ma iti Apo tayo a Diyos. kasanay ti kumati manakabalin na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan, dagiti basbasol tayo,
ipanatayo ti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria ti Diyos ti kangatuan. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Ana Santan. Gloria iti Dios, di kangatuan. Kapya kadagiti, amin natatao. Ana imbagti, panagnak nakemda. Nailangitan nga Ama, daydayawin na ka, agrupap kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy tinayag mo, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Ana Santan. Gloria iti Dios, ni kangatuan. Apo Jesucristo, ugugtong anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, unasem ti basbasol, ti lubong, kasiyan na kami, awatem ko'y arararaw mi. Kanawang ti Diyos Ama, kasyan na kami, tenggem tuy arara
ti Diyos Ama, di kangatwan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Ana Sanctuam. Gloria iti Dios, di kangatuan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Di kangatwan. Sana si kanaeng itinasantuan, si kanaeng iti kangatuan, iti timpuyo di Espiritu Santo, di gloria ni Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Manakabali na Diyos, adaken ka ti amin nga imbag. Punuwen na kamkad, iti panagayat ken ka. Pasingkidam, ti panakikaysa mi ken ka, ket taginayunem, kada kami, dagiti imparabor mo. Gapumatlayan ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Umuna amay basa. Daitoy amay basa na adaw iti libro te Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Tungpalen yu amin alinteg nga isurok kada kayo. Ket agbyag kayto. Tagikwaen yu ti daga nga ited kada kayo ti Apo a Dios dagiti kapuunan yu. Diyo nayunan tibilin ko kada kayo. Diyo met kisayan. Tungpalen yu dagiti bilin ti Apo a Diyos yu, nga inted ko kada kayo. Tungpalen yu ida as ipapasnek, tapno may parangarang kadagiti tattao, kadagiti sabali a pagilian ti kinasiribyo. Inton madamag da amin daytoy alinteg, kunadanto. Masirib, ken man nakaawat unay daytoy na indaklan a nasyon. Awan sa bali a nasyon, uray kasano ti kinatanok na, ti addaan may sa a Diyos, nga asideg kadakwada, numasapul da akas iti kinaasideg, ti Apo a Diyos tayo, numasapul tayo. Ipangag na tayo, no agtungpal tayo kenkwana. Awan sa bali a nasyon, uray kasano ti kinatanok na. Ti addaan kadagiti linteg, nga awan idumduma na, akas kadagiti insurok kada kayo, ita nga aldaw. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Salmo responsorio sungbat. Ti kanayon nga agaramid iti naimbag, ti makastrek iti templo ti Apo. Ti kanayon nga agaramid iti naimbag, ti makastrek iti templo ti Apo. Ti tao nga agtulnog iti Diyos, iti amin abanag, kanayon nga agaramid iti naimbag, agsaut iti pudno, ken naimpapuswan, awan padpadaksen na, sungbat.
Saan na aranggasan dagiti gagayem na, di na padpadaksen dagiti kaaruban na. Uyawen na dagiti umsyen ti Diyos, dayawen na dagiti agtulnog iti Apo. Sungbat. Astrek ti templo ti Apo. Di na paanakan dagiti pautang na, ken di mapasuksukan nga agsaksi, ama ibusor ti awan basol na. Pulos, adinto maan-ano, iti agaramid iti kasta. Sungbat. Ti kanayon niya. Daytoy maibasa na adaw iti surat ni San Santiago. Aggapu sa dilangit ti amin anasayaat ken nan anay asagot. Wen aggapu iti Dios anamarswa kadagiti nailangitan asilaw. Awan ken kuana ti panagbalbaliw wenno panagsipnget babaen ti panagsupat ti turungen. Babaen ti bukod na pagayatan ken sao ti kinapudno. Inaramid na tayo, tapno da tayo ti kangrunaan, kadagiti amin aparswana. Ngarod, idyan nyo amin anaalas nga ugali, ken dakes akababalin. Agtulnog kayo iti Diyos, ket awaten nyo ti sao, amang isalakan kada kayo, nga imulan na iti pusoyo. Ngem diyo alilawen ti bagiyo. Saan abasta dumngeg kayo? Babaen ti aramid, ipakita yo ket di, adumngeg kayo iti sao. Tipudno a relihiyon nga awan pakapilawan na iti matang ti Diyos Ama isu daytoy. Ti itutulong kadagiti ulila ken byuda, iti nakakaasya kasasaad da, ken ti panagtalin na ed anadalos, adi matulawan, kadagiti dakes abanag ditoy lubong. Ti sao ti Apo. Tumakder tayo, tayo padayawan, tinasantuan nga ebanghelyo. Nanayo na biya. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka dagiti sa uama ka nanayo na biya. Ti Apo ket adda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Daytoy sumaganad na adaw tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria ti may paaiken ka, o Apo. Na minsan, nag-uurnong dagiti Fariseo itiyan ni Jesus. Agraman, ti sumagmamano nga mamaestro iti lintag, ang nagapu iti Jerusalem. Nadlaw da, amang mangan, ti sumagmamano nga dala ni Jesus, di da nagbugo. Kas, na ipakadaw yan, karagiti amin ang Hudyo. Tanaan na da, nang runa dagiti Fariseo, amang tungpal, karagiti panursuro, ngayon patawid dagiti amada. Saan da nga mangan, no di da buguan, dagiti imada, iti umiso a panagbugo. Di da mangan, iti anyaman nga gapu iti tiyandaan, no saan nga mabuguan nga umuna. Adupay ti anurutan, na panursuro dagiti amada,
kas iti tumutop ang pananghugas kadagiti tasa banga lungnungan nga gambang kindulang. Iti kasta sinaludsod dagiti Fariseo ken mamaestro iti linteg ken Jesus. Apay at ditungpalin dagiti adalam ti panursuro ngayon patawid dagiti ama tadida agbugo amangan. Aging sisimpet kayo in sumbat ni Jesus. Pudno unay ti impadto ni Isaias may papan kada kayo kas insurat na kunati Dios dagitoy at tao kung kunada aday dayawendak ngem adayo ti puso da kanyak awan serbi ti panagdaydayaw da kanyak gaputa isursuro da dagiti ilinteg ngay naramid ti tao ket ibilang da abilin ti Dios. Binaybayan yun ti bilin ti Dios ken dagiti panursuro ngay patawid ti tao ti tungtumpalin niyo. Pinasidag manay ni Jesus dagiti tatao ket kinunana kadakwada. Dumngeg kayo amin kanya ket amerisin nyo analaing daytoy. Saan adi pauneg ti tao ti pakatulawan ken kuana. No di ket dagiti agtaw iti puso na. Tay iti puso ti tao rumusing dagiti dakes sa panunot. Apagtaudan dagiti may kaniwas abambanag nga kas ti panakiabig, panagtakaw, pamapatay, panakikamalala, panagagom, kinadumapay akita ti kinadakes, panangalilaw, kinadarap, kinaapal, pamadpadakes, kinapalangguad, ken kinamaag. Agtaod ti puso, ti tao amin dagitoy abambanag, ket isuda timang tulaw ken kuana. Kakabsat ti Banghelyo, ti panakaisalakan tayo. Dayaw ti may paayken ka o Kristo. Kakabsat ng igan tayo, dagiti may basa, ida ito'y nga Domingo. Ket ti muna nga may basa, nagpintas ning baga ti Apo, kunanad to'y, no? Tungpalin niyo amin nga lintag, nga isursurok kada kayo, ket agbyag kayto, kunana. Diyo nayunan tibilin ko kada kayo. Diyo met kisayan. Apay, imbaga ni Apo Diyos da ito, ket niya tinapasamak. Amo tayo maten kakabsat, nagiti nga pulo nga bilbilin, ngenyeg, ti Diyos Ama, babayan kini Moises, idi daan na tulag, ket pinagbalin nga surok, ti enem nga gasot, no? 633, no? Nga nayon na nga linlintag, no? Wino anuruten, ket dagitoy nga inayon dagiti eskribas ken Parisios, ket impaaramid, no? Wino impakat da, tapno surutan dagiti padadamatla nga mamati nga Hudyo. Ket narigatan da piman, nga malabsingan na dagijay, nga nurutan, minulintag, ket madusa da amin. Kasta da Apo idi. Iso nga di tsimpo ni Apo Isus, dinilaw ni Apo Isus dagitoy nga eskribas ken Parisios, apay. No? Imbes nga paniknikanda, tilintag ti Diyos, haanen, tilintag ti tao, ti ipangpangruna da, ti kahit nasuwen, haan nga mariknarig ti padada mamati ti pakasiknan kin ayat nga iso kuma ti kaunggan nga mensahe nga da ti nga pulo nga bilbilin ti Apo. No kitain tayo ti nga pulo nga bilbilin kakabsat niya. Iti tsimpo ni Apo Isus pinagbalin na dagitoy nga dua. Indagop na. Ti muna may kadua kay may katlo anya dagi Apo. Ti muna, bibigyan tayo niya po Diyos, nga isulaang ti Diyos tayo, ngawan sa bali. May kadwa, hanting o sarinti, nagana iti, panang, baring-baring. May katlo, masapul nga ngilinin tayo ti aldaw ti Apo, kas kumada ito yung aldaw nga Domingo. Kaya tupalin nyo da ito. So, dinagop niya po iso sa amin dagito talo. Kasano ti panang dagos na, panang dagop na.
Ayatin nyo, ti Diyos yo, iti amin na, pusong, iti amin na, kararuam, iti amin na, panunot, kiniti amin na, pigsa. Dahil iti panandagop na, iti first 3 commandments. Nga may kaupat, aging gamay ka sa ngapulo, review na ito, itapno, iti kasta, papalagi pa na tayo amin. May kaupat, masapul nga, dayawen tayo, nagiti naganak kada tayo. No? Nagpintas timbaga ni San Pablo da yay. No ramidyo da yay. No ramenyo, tinagiti naganak kada kayo. No? Ika na kayo niya po Diyos. Tiyatidog na biyag. Kunana. Kaya may kalima, hanggang pumatay, at napatag ti tao. Kalalangan niya po Diyos di yay. May kanam, saan ka makikamalala? Kaya ada inayo niya po Isus si Jai, niya tinayo na. No? Numamatam, ti pada matao, nuan ti managartem, nakikamalala ka, iti kaunggan ta pusong. So, kaya agbuy-buya, tinalas dita, na nagadupat, agpapapap dita, iti cellphone tayo, ket dayta, ti delikado. No? No, padasin nyo nga entertain, dagita nga agpapapap ti cellphone nyo, dito makuna tayo nga anya dito video dito nga nakalalas no mga bold kahit no pindutin nyo dahi awanin, it will poison your mind, nakikamalala ka ti kaunggan ta puso. Number 6 diay 7 saan kang takaw ado ti agtaktakaw tata ado ti membro ti KKK. Amoy ti kay hanga di ka kataas-taasan, gagalang-galangang katipunan, no di ket kanya-kanyang kurakot. Nagado ti membro nila. Hangkay kumamay raman apo, hanyong pakanan nagiti anak yo, nga nagtaod ti kurakot. Yeah. 7. 8. Saan ka nga? Saan mo nga perden ti dayaw ti pada matao? Babayin ti panagaramit ti yaman nga istorya. No? Inflicting damage on the reputation of other people. Sino anya ti awag tayo dagita nga tatao? Kunada? Awagan tayo iti? Marites ka, no? Amo iti marites? Hanga day jaya. Iti, mabalin nga kunayo, chismosa. Marites, master of arts in relaying information through an exaggerated storytelling. Yun pong marites. Masteral gayam dayta. Kililikan nyo apo ta dayta kit na dagsen, na basol. 9 and 10, amo tayo maten. Di pa nang tarigagay, niyaman, ti sanikwa, taraken, ti padamataw. Amo yung amin na kita. So, dagito isang apulo apo. May kaupat, aging gamay isang sa pulo, nga bilbilin ti apo, dinagop na. Iti maysa. Dinagop niya po Isus. Kasano ti panang dagop na? Ayatin nyo, ti padayo ataw, kas ti panagayat yo, iti bukod yo, ambagi. Kalpasan ti panang dagop niya po Isus sa dagitoy, sa nga pulo iti dua. Pinagbalin na, nga may maysa. Kaday jay maysa, itimbaga na, iso da ito'y, ti baro nga bilbilin, baro abilin ko kada kayo kunana. That is my new commandment. Anya di jay. Mabasa tayo iti Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 15, versikulo 12. Anya ti ada sa jay. Anya ti baro nga bilin ti apo. Hala? Niyo amo ti baru abilin ti apo? Ti baru abilin na ket? Aginayat kayo, akas ti panagayat ko kada kayo. Dahil ti baru abilin ti apo. What makes it new? Ang ginayat mo ti ama ina kada ti anak, manipo didi. Manang rugi, tisang katauan. Ang kadi, aging gatata, ginayat damat. So what makes it new?
Baro da ito'y kabsat nga bilin. Gapuenta, no makilangin ka ti padama tao, no tumpalim ti bilbilin ti Apo, no ayat ka ti padama tao, you must base it the way Jesus loves, not the way the world loves. Dakil pa kayo dumaan na kabsat. Kastoy ti panagayat ti lubong. Ayatin ka, no pumudaw tarupam. Ayatin ka, no natulog ka kanyak. Ayatin ka, no aramidim da ito'y. Ayatin ka, no saan ka nga bartikero. Ayatin ka, no. Ado ti no. Ado ti kondisyon na. That is what we call conditional love. Tekta. Ti panagayat ti lubong. Ngam ti panagayat nga kayat ti Apo nga madaan tayo. Dahil makuna tayo nga Christian love. Okay? So when we reach out to others, when we love others, we should base it the way Jesus loves, not the way the world loves. Ulitek da yay. Noramidim da yay, kaya't mauwagan tayo da ito nga, Apo, si bibiyag apamati. Isang ako natin munang may basa. No tungpalin nyo ti bilbilin ti Apo, ay ket, agbiag kayo. Ket, anya day jay, nagpintas pa iti salmo responsoryo. Ti kanayon nga garamid, tinaimbag, ti makastrek, ti templo, ti Apo. Okay. Anya ka di, tis bibiyaga pamati, dahi ito man Apo, ti masapul mawatan tayo. Tadarag iti mga ikaskasaba dita nga kunada. No patsem, ni Apo Isus, nga iso, ti Apom kin Diyos mo, may salakan ka. Para kada tayo mga Katoliko, haan nga umdas da ita, di panamati. We should be clear about that. No? What is necessary for salvation? Living faith. Pamati, nga buyugan, iti aramid. Hala nga basta nga aramid, no diket, nasayaat nga aramid. Napatag ti pamati. Hala nga pamati met, hala ang met nga aramid. Duhada. Ta, ti pamati, napatag pay met. Iti surat para kadag iti taga Hebrew, Kapitulo 11, versikulo 6, kunana ijay, no awan pamatim, saan mo may ayo ni Apo Diyos? Nim kunamet, iti libro, iti, Santiago, Kapitulo 2, versikulo 26, no ti pamatim saan nga mabuyugan, tinasayat nga aramid, dahita nga pamati na tayo. So, napatag ti pamati ken, nasayat nga aramid. No nga, ti pamati ken nasayat nga aramid, pag tipunin tayo dahi dyan, na tiawag tayo dita. Si bibiyag a pamati. Say it again. Pigsaan nyo. Wow. That's the true faith. Dahil tati mangisalakan ka tayo kapsat. No saan tayo marami din tayo dyan, kung ni Apo iti Ebanghelyo tayo, agin sisangpat kayo. Adaray padating mamati nga politicians kunada, aramid ti pagkakitaan. Mayat may, ngadinggan. No. So, pamati ng buyugan ti aramid. So nga ko na ni Apo, iso ti pakatulawan ti tao, nuhaan mo may pakat, iti aramid, di pamatem, at talaga nga iso pakatulawan keng ka. Haanga day jay, kang kanan nyo. No? So nga nalawag na din baga, ti Ebanghelyo tatangal daw kabsa. No? Agtaod ti puso, day jay, makatulaw ken kuana. No? Naibasa itatay. Iso nga, hantay kuma nga aging sisingpet. Hantay kuma. No? Nga, kuna nga, akin kukuna. No? Hypocrite iti English. Akin kukuna, aging sisingpet. Anya pati makunayo di jaya, damay nayon nyo. Kadi di padak nga, agdutubo ti awag da, plastic. No, madi kayo ti plastic. Tupperware. When? So, dagitoy, kabsat. Saan nga makayayo kini Apo Diyos? No? Sapay la kuma, may pakat tayo nga kanayon, ti pamati tayo.
so that other people could recognize the presence of Christ in us. That is our struggle. So, damagin tayo man tibugot nga bagi. Do other people recognize Christ in us? The way we talk, the way we relate to others? O sa bali tinakita da ka na tayo. Adayo ka pailaan ka ko na, nadamanin da ito eh. Ngayon may mayat di jiyo, adayo ka pailaan ka, naragsakan daking ka. Ha? Ang kuna naging naduma. Adda kahit nang asawin na day jay. No? Makita da ni Apo Isos. Tika Adam. Ngano, likam ni Jimet siya nga tao, ada kahit namat nga sawen. Amo yun. Sapay la kumakabsat, madan tayo si bibiyag apamati. God loves you all. Tumakder tayo. Mamatyak, tapos ama manakabalin. Amin. Diyos ang nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos ang nagtao diti napaypayso a Diyos, nayanak saan ang naparswa, Diyos akas metlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagaput sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Virhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anaylan sa iti krus gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen a si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak po ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panaglungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong nga masakbayan. Amen. Kagabsat mamati tayo at ti pagimbagan ti tao iso ti pagetan ken pakinakam ti Dios. Dumawat tayo nga rod iti managayat nga Ama, karigiti kasapulan tayo ang agbalin anaimbag ken singpet nga anak na. Itunggal panggap ko na tayo, Ama, dinggam dagiti ununnoy mi. Ama, denggem dagiti ununnoy mi. Para kadagiti dadaulo ti simbaan tayo, tapno si pupuso ken si aayat da amang ipatungpal ti pagayatan ti Dios ken ti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununnoy mi. Para kadagiti mangipatpataray ti gobyerno tayo, nagruna dagiti panpanday linteg. Tapno agsangal da kadagiti paglintegan, anayan nutok, ti plano ti Diyos ken mangipatungpal ti interes ti kaadwan. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununnoy mi. Para kadagiti malmalday, marigrigat, may tugtuggod. Sapay kumata saan nga agari tinaylubungan alinteg kadagiti puso da. No dikat ti linteg ti Diyos ti mangiturong ti panagbiagda. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununnoy mi. Para kada tayo amin nga daditoy, kanayon tayo kumaadumngeg iti Diyos ken ti kasapulan ti pada tayo a tao. Tapno maparnuay tayo ti linteg amang ituray iti manayon a kapya panagrangay ken panagkakabsat. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununnoy mi. Para kadagiti kakabsat, kakabagyan, ken gagayem tayo apimanawen iti daytoy abiyag. Babaen ti paningsurot dati linteg, ken pagayatan ti Diyos, ken ti pangipatungpal dati pagimbagan ti tao, makikaisadan iti Ama sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo.
Ama denggem dagiti un-unoy mi. Ibkas temet si ulimak, aming adawatin tayo nga personal, kinihapo Diyos. Nailangitan nga ma, amom amin tanyaman, nga dahi ti kaunggan ti puso, ti tunggal may sa kada kami. Amom amin na po dagiti kasapulan mi ito, dagiti pamilya, kastamay ti gimo. Ipay mo kada kami apo, tap na ti kasta, may patuloy mi ti panagserbi, ken ka, ken may patungpal mi, ti pagatam ti daga. Dagito'y dawatin mi ka pumatlayan, ken Kristo ang anak mo, ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Kakabsat at datayon iti may kadwa apaset, tinasantuan a misa. Isu ti liturhiya tinasantuan a Eukaristya. Maawis tayong agisagana ti sagot ayat tayo, kadagiti adu a bendisyon, ngayon papaay ni Apo Diyos kada tayo. Amin uwapo nga insagot mo, damay kenrigat, wen amin ko, may ko inatong ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Itinay to'y ami sa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka ikaryan, ga umawat ibagiken daram. Ungat ibanno ken linget mi, idatun mitaltat anak mo ansudi, amin aragsak tadingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga apo mi. Itiday ko'y ami sa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka ikaryan, ga umawat ibagiken daram. Angin uwapo nga insagot mo, namay kenrigat, wen ang inamin ko, may ko idatong ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Itinay to'y ami sa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka ikaryan, ga umawat ibagiken daram. Kumararagti kakabsat, tanagiti daton tayo makayaayo ti Diyos ama manakabalin. Amin. Ti Apo awaten ako madaytoy adaton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet at pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipay mo kada apo tada ito'y sakripisyo gunudin na, adi agrisat, tapamindisyon mo, tapno bunga na, ti panakaisalakan mi,
gapumatlayan ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Ti Apo kita da kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dadan na sa tatag-ay iti Apo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. May kariket rumbeng. Pununay may kariket rumbang, anong mekit pa kayo sa lakanan mi, na kami ti amin na tiyempo kendiso, agyaman kam, ken kaapo na santuan nga ma, manakabalin kinagnanayon na Diyos, kapo ken Kristo nga apo mi, tani Kristo, pinabaruna, ti kinatao mi babaeng, ti panakayanak na. Pinukaw na, ti basol mi babaeng, ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan, ti agnanayon na panakaisalakan, babaeng, ti panaggungar na. Ket inlukat na, nagitiruangan ti langit, idi muliken ka nga amana. Anan sa ta makinanggay kami karagiti Angeles ken sa Santos. Kenikanta mi ti imno ti pakadedayawang ket kunami addi agsarday. Ipakay daydayawang sana, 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 sana itikang akwan sana, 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 sana itikang sana, sana, sana itikang akwan sana, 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 sana itikang akwan. Pudnunay Apo abika kinasanto ket katugubayan ti amin na kinasanto. Dawati mingarod nga ipay mo tayo Espiritum, amang pasanto ka na gito daton tapno pagbalinem katipay mo ida ka na kami, abagi kindara ni Apo mi a Heso Kristo. Isuidi sakbay ayawat na. Asya ti bagina tapno magtutuok ng alay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted, karagidi disipulos na ket kinunana. Alain niyo. Ken mga kayaman iti daytoy ti bagi, isumayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet na kalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis nagyaman manenkan ka. Sa 19, karagidi disipulos na ket kinunana. Alahin niyo, ket uminom kayaman iti ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayo na tulag. Isumay biat tumaypay kada kayo ken karagiti adu at tao tapno mapakawan nagiti basbaso. Aramidin niyo daytoy pangilaglagip yo kanya. Agam sa ti waragawag tayo, ti misteryo, ti pamati. Babaeng ti krus mo, kening ka panagungan, inakamin sa lakan,
Amay tingarod panangilagip mi ti papatay ki panagunga ni Kristo. Idatod mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpay mo may kari kami. Nga dito isaklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo. Tada kami makirano ti bagi kendara ni Kristo pagkaykaysay na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagip mo kadapo ti iglesia ana isaknap iti sangalubungan ket parayram tayat na ana Diyosan. Laglagip emet ni Francisco Santo Papa mi ni Marlong Arsobispo mi kanagiti amin na papadi. Lalagipin pa po dagiti kakabsat mi maturog as nanamay iti panagungadan to kinamin dagiti pimusayan iti sidong takasim. Awating birida po ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo ti pamametakasim kada kami dagiti nakimisa. Kana kami apo ti nananay nga kirid kimpigsa kasapulan mi tinaldaw-aldaw ang panagbiag mi. Ang kastamit apo aramidim kumamay karikamamin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to. Kinanggasatan birin Maria ngay nati Diyos, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno nagserbi ken kadito daga. Makikadawa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok mga daydayaw ken ka. Gapo ken Isu Kristo, nga anak mo. Itagay tayo dagiti duwa nga imatay ko kapsat, kasta, kas panang bigbig tayo, italo nga persona, iti maysa a Diyos. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyok ti Espiritu Santo, irupnoy miken ka, man nakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awanti, gana. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Kakabsat kasmay sa nga pamilya ni Apo Dios nga tarigagay nga agbaling nga pudno nga pasurot na dumawat tingarod titulong tinilangitan nga ama babae ti panagkanta ti luwalo ngayon surok na tayo ni Apo ti Isu Kristo. Dawaten mi ken kaapo tay salaka na kami kadagiti amin na paglaksan mi. Itdumkad asya ti kapya kadagiti aldaw mi.
Ket babaen ti panulong takaasim ka na kami, kang kanain kumalay nga ti basol, mailisi kami. Kiniti amin, nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat anam namayin mi, kiniti ay ni Kristo, anang isalakan ka na kami. Takukwang ti turay, ti panakabalin, ken dayaw, ti agnanayon, adinto agsarday. O Apo mi Kristo, kinunam, kadagiti apostolis mo, ken kada kami dati nakimisa, kapya ti batik kada kayo. Kapya gapu kanyak titid ko kada kayo. Apo, saan ti kada iti basbasol mi, timingmingam no di kiti pamati ti iglesyam. Kit kas menur ti pagetam Apo, ipay mo kad sa asikin kuana, ti kapya, panagkaysa, ti maya ti kinawatan ti unag ti pamilya, kas tamet ti gimong, ti panang protekta ti dayaw ti tunggal maysa, kat ti panang parikna, ti pakasiknan iti kaaruba. Apo, si kati agbyag kinagari, iti agnanayon, nga wanting gana. Kagabsa ti kapya ti Apo, kang kanayin kumanga dati tunggal may sa kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ipay tayo, ti puno kablaw ti kapya, inaada isim na Apo. Kakamsat adtoy ti kordero ti Dios, iti mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti nayaman, iti padaya iti kordero. Apo, jak may karingaw, may kakanya, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tun, ti kararwa. Iti pagkikindara ni Kristo, paniti kumatibihag nga agnanayon. Gagayem na
Saanin nga atipin di awag ko taim pa kang mukti amag kada kayo agiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo saan na da kayo nang pili kaniya no di ket siya di nang pili kada kayo tinutukan kayo gagungay tiado ken manayon kuma ni bungayo agiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo ikatandukan nga ayat nga ipakita kita isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na agiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo na kayo iti gagayem ko tumpalen nyo tibilin ko saanin nga adipin di awag ko taim pa kang mukti amag kada kayo agiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo Tumakder tayo amin nakapsat. Apo, nakiranod kami iti padaya na ilangitan, ipay mo kadi, tadaytoy panagkumulgar mi, parayrain na dagiti puso mi, ngagsarbi asi ayat ken ka, ken iti padami a tao. Gapumatlayan ken Kristo ng anak mo, ken apo mi. Amen. Ket, agtugaw tayo pa'y pagbihit kakabsat, tayo tayo dinggan, nagiti sumagmamano, nga pakam mo. Awan? Ada DJ pakamu apo ta into no umay nga Sabado that is September 7 hangkadi ya po. Ito no September 8 kumaket so ti birthday ni Mama Mary, no?
ngem na iranamet nga Domingo, iso nga tayo mabalin nga pag kuan dayjay, pagtipunin tayo dayjay. So nga malaksid no solemnity no. Ngem dayjay kuan po ti panangrambak ko na ni Apo Rufo, panangrambak iti birthday ni Apo Santa Maria ket maangay into no September 7 iti rabii. Alas 7 Apo ti misa tayo toy. Ngem dayjay gapunta para iti amin nga mamati tayo para ti nga mamati dito'y parokya po. So nga dito'y madlang ipakangayan na. Dito'y sentro tapno amin nga nagaputi babarangay umay damet. Ngam dayjay schedule ngamin dayjay ket schedule ti nya dayjay nga barangay. Salang po. Wana po iso ti kwanton agkasla mangidaulo iti liturhiya wino mangibasa sajay ngem dito iti pakangayan na para iti amin ngem kalpasan ti misa kuna ni Manang Janet kada dijay pagraramanan kano nga kunada so ti tunggal barangay mangi kwan mangyeg ti anyaman ti may paraman niyo Apo para iti amin no kasjay ti pakamo kanya ka po. Anya pay. Siyak gayam Apo nagiti hampay makamo siyak ni Father Romy Benitez SBD. Nairaman nakiti bunggoy dagiti papadi ti SBD Societas Verbi Divini Society of the Divine Word. Sanak nga desisano Apo iso nga madlaw yung atamet. Sanak mat nga Ilocano nagapuag di Sambuanga Apo di sulit ti Pilipinas. So di lang amo no naawatan nyo ti Ilocano. Siya naadal ko lang na ibasit Ilocano so nga kaumayag dito. Di Sambuanga Apo. Ket agdama siyak ti regional director ti Bible Apostolate. So, agyanak DJ, John Paul I Biblical Pastoral Center, dita Immaculate Conception School of Theology, no? Ti Vigan City Apo. DJ ti opisinak. Nga pasaray nga mapanak ti daduma-duma nga dioceses da dentiro ti Northern Luzon ti Sakupek. So nga agliko sa klata, ada di talo nga archdioceses, 8 nga dioceses, 2 nga vicariates, ken may nga prelature iji Batanes. So dayet Apo ti pakasiknan. Nalawa unay ti nasakupak nga so nga dawatek ti tulong yo iraman dakman Apo iti kararagyo. Amen Apo. Tapno iti kasta ke talinay daglatang nasalunat nga mangi pakat ti pagetan ti Apo. So dayay ti dawatik la kada kayo Apo. Madlaw kung tumalang no agkararag kayo. No? Iraman na kapo niya. Baka kiti agasawak to no kasdyan no ha kayong angaw ko lang Apo. Taga Sambuanga so nga ti gagayom ko ti awag da kanya Father Benz o Father Romy Benz ti daduma ket pads, may ti pads tam no agli-level tayo. Di padak nga agtutubo, pads ti awag na kanya. Yeah, po. So just call me pads, no? Apo, whatever. No? Okay. So, intuno, pitsa 20 nga sumangpet ni Apo Rufo, iso nga tikawan na, siyak to timang misa dito'y Domingo Apo. Ano sa nyo, wen? Amen? Yeah, sorry Apo, ti may pakamo kanya. Tumakder tayo. Tiya po ada kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Benisyon na kayo kuma, ti manakabalay na Diyos, tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Nalpasin ti misa kayo ti kapya, kinayat, ken ibingay dati ayat, itunggal maysa, ken idaydayo ni Apo Diyos. Babahin ti nasagraduan nga panagbiagyo. Agyaman tayo ti Diyos.
naibaw amang te dayat ken tulong ikuyog tay ni Kristo iti sa inuman adiso aramid ken sao ti idatong tayo as pagtay